So, ngadto naman kita han pantulo nga mga katungod han konsumidor. Okay, pantulo, amon katungod han kahibaroan. So, ano it aton bubuhaton? So, antes kita pumalit hin mga produkto, importante gud nga panginanoon naton an iya mga, kun ano iton iya gamit, ano iton sulod, content, kay bangin ngay-an ito dida, may-ada, kuan, may-ada, ano pa ini, ini nga makamaratay nga kuan, or may ingredient dida nga makakaraot nga hin aton lawas or allergic kita. So, aton ito panginginanoon. Ngan han, antes kita mag-sign hin mga dokumento, no, contract, so, or warranties, guarantees, ngan ano pa, dapat babasahon anay naton, labi na hiton mga fine prints. Kay aton iton siring pa trabaho. Okay. So, sunod naman ang katungod hin pagpili or the right to choose. Okay. So, ano man it aton bubuhaton para hini nga aton usa nga, hini nga katungod naton? So, ha yana, it aton hihimuon, kinahanglan magkuan kita, ano pa ini, mag-canvass anay kita. Okay? Before magpalit kita, ano? Tapos, antes la kita kumadto iton pagpirma, kung may mga contract, basahon ta gud anay naton. Oo. So, basahon ta liwat, kung may mga manuals ito, paano paggamit. Oo, so, amo it aton mga bubuhaton. So, panlima, may-ada kita sinisiring katungod hin pag-asoy hit kamutangan. The right to representation. Okay, ano it ibig sabihin nini, ano? So, kinahanglan kita, aton gihapon maging kuan kita, maging siring pa, maging concern kita hit aton dida surroundings naton, like, pagbati-bati kita, kung may mga, ano pa, dida hit aton locality, ano, kung may mga public hearings, meetings, so dapat mag-attender kita hiton, ano. So, importante ini kay kadam-an, diri mag-attend-attend, may-ada problema, asya na la iton pagkukuan, pagsiring pa, pag-aasoy hit aton mga kamutangan. Eh, dapat pala, before pa, dapat aware kita. Oo. So, usa ito naton nga mga katungod. Okay? Pan-unom, katungod hin pakig-areglo, the right to redress. So, amo naman it aton bubuhaton. So, ganito. Kung nakapalit kita hin produkto, hano, nga defective, ano, it amo la dida DTI kakarawton an mga nakapalit kita produkto na may depektibo. Okay. So, ano an ibig sabihin, ano? Kung mapalit kita, pirmi naton aroon iton warranty. Okay. So, yana. So, ito, nakapalit ka hin cellphone, no? Nga may depekto. Ibalik anay nimo ngadto ha tindahan. Bilngon nimo an supervisor or manager han tindahan, tapos ig-complain nimo. Igreklamo nimo nga an imo napalit nga produkto is may depekto. Pag diri karawton ni tindahan, it iyo himuon, pasingadi na kamo ha DTI or bisan diin nga harani nga negosyo center. Okay? So, didto kamo pag-complain. Ganito, nasiring an balaod, ano? Iton ginbabaligya nga produkto, dapat may-ada ito warranty 60 days. Under hiton aton, ha aton Article 68 han RA 7394, an Consumer Act of the Philippines. 60 days han mga goods. Okay? So, yana, kun mapalit kamo hin produkto nga lower than 60 days, ayaw na la kamo ito pagpalit. Kay ano, ibig sabihin niyan, ito nga produkto, it quality, maraot. Okay? Oo. So, 60 days. So, yana, within ito nga 60 days nga napalit naton nga produkto, naging, nga may depekto, pwede pa ito naton ibalik. So, may-ada kita sinisiring ito nga 3 Rs. Ano? Magde-demand kita, 3 Rs. Ano man ito nga Rs? Repair, replace, and refund. So, Pwede kamo mag-demand hito, any hito nga tulo. Kon narubay ito, ipa-repair, sige. Pwede la niyo ito ipa-replace, balyuan niyo. Same brand, same specs. Pwede. Then, kon diri gud gusto niyo, pabalik-balik na lang ito nga same nga brand, same nga specs, permi narubat, pwede kamo la magpa-refund. Okay? So, basta within hiton nga warranty period. Okay, so, pag gawas na hiton warranty period, diri la ito naton. So, yana, services, gigagarantiya liwat hiton balaod, hiton Article 71, hiton Republic Act 7394, nga may-ada 90 days nga warranty para ngadto han mga service firms. Dapat may-ada hira ginhahatag nga 90 days. So, ano ibig sabihin nini? Kon nagpa-repair kamo han iyo sarakyan, ano, dapat may 90 days ito nga warranty. Okay? Pero, advice namon, didto kamo pagpa-repair, bilnga niyo iton establishments nga may-ada hin DTI accreditation. Kay under hiton aton Republic Act 7394, ngan hiton PD 1572, ginre-require, Presidential Decree number 1572, ginre-require nga tanan nga mga repair shop or repair establishments nga dapat may-ada shop accreditation. Pag waray hiton, ayaw kamo pagpaayad didto kay posible ito nga establishments, mga fly-by-night la. Kasi or nagpa-repair kamo kasi gire-require naton na DTI, pag accredited kasi ini hira nga mga service shop, iton gire-require naton, iton nag-aayad dida, competent. Ibig sabihin, nag-training hiya, nag-undergo hiya ha kanan TESDA nga training or whatever nga may-ada hiya national competency. Okay? Tapos, gire-require la ito nira, naton, hira nga ito nga shop, repair shop nga may-ada hira insurance. Nga kon ano man it mahinabo dit imo sarakyan or whatever nga ginpa-repair niyo, television, ito dida nga establishments, pagsigon ta, baga ginbagyo, nasunog, nga may-ada magkukuan it imo produkto. Magsasalo kon hin-o mabayad han na-damage nimo nga gamit. Oo, so amo iton. So, the right to redress, amo ito, may-ada kita 3 Rs, ano? Pero, liwat, may-ada la kita sinisiring nga, ano, change of mind. Diri ito naton kakaraton. For example, asya ito nga nakuan naton, ano, may case ito nga didto ha usa dinhi nga Samar. Nag-complain ngadi, only to find out nga waray ngay-an problema an napalit niya nga television, smart TV. An problema kay diri ngay-an compatible. So, prior kita la it magkuan, magpalit, ano, ikuan la it naton didto hiton aton ginpalitan nga tindahan. Kay para la it hira maka-recommend han eksakto nga gamit para ngadi aton. Okay, for example, ini para ini ha aton ha opisina or eskwelahan. No, television, para ini iton, ano tawag ito nira, para ini iton ginagamit ha kanan educational kuan, iton ha ira eskwelahan. So, kukuan, anon mga gagamitan ini naton? Ano iton isasaksak naton didto? Kay bangin diri compatible. Yana, pagsugad la iton diri compatible, diri ito problema han unit nga im napalit. Okay? So, kinahanglan maaram ka kon igdi-discuss nimo kon ano imo purpose or anong gagamitan nimo kay para maka-recommend it tindahan han tama nga produkto para imo. Okay? So, it tawag ito, pag waray defect, change of mind, diri namon ito i-entertainon. Okay? May-ada pa hiton, t-shirt, nakapalit. An gusto ngayan niya, pink. Pagkadto ha balay, waray umayon. Ano, nagkuan ako kay diri nga pink an akon gusto. Blue ngay-an or pula. Tapos igbabalik nimo didto para la balyuan nimo, diri ito pwede liwat. Kay ano, that is change of mind. Okay? So, dapat sugad hiton. Yana, adi man, ano it aton bubuhaton, kon mapalit ka produkto or magpapalit kamo, pirmi kamo pagkuan hin resibo. Aro kamo pirmi. Kay ano, kay asya iton aton siring pa proof of purchase. Kay bangin ig-deny ni tindahan nga diri ito tikang didto ha ira produkto nga napalit, except man gud la kon hira iton kuan lang, hira exclusive nga may nagbabaligya hito nga produkto within aton area. Kay diri nira ito madi-deny. So, dapat may-ada proof of purchase. Okay?